Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces rov qab los ntsib kuv Nkauj Ci Thauj dua thiab. Kuv kuj npaj tau ib txoj paj huam yuav los hais rau peb sawv daws mloog. Txoj paj huam ntawm no ces yog kuv tus kheej sau xwb, kuv sau rau peb txhua leej txhua tus na. Yog leej twg ho muaj ib txoj kev hlub zoo li no thiab los los nrog kuv mloog ke mus thiab. Txawm kuv ho sau tau tsis zoo los thov nej sawv daws zam txim rau kuv thiab, vim hais tias kuv nyuam qhuav los hais paj huam xwb ces kuv sau kuv xwb. Kuv cov paj huam ces ib co ces kuv sau kuv xwb na, thiab kuv tsis tau kawm ntawm leej twg os. Nej kuj nug nug hais tias kuv mus kawm sau paj huam qhov twg los kuv tsis tau mus kawm na. Kuv cia li pom lawv hais hais ces kuv los kuv xav kuv ces kuv sau kuv ces kuv hais kuv xwb na. Kuv yeej xav mus kawm ntawm es tus niam laus Mos Yaj thiab mas, tab sis lub sij hawm no ces nyiaj nce nce ces nws kuj yuav nyiaj lawm thiab, kawm los nws yeej qhia kawg tab sis mas nws yuav nyiaj los ces yus kuj txom nyem thiab ces yus tsis muaj nyiaj mus kawm os, ces yus hais yus xwb os. Txawm hais tias hais tau tsis zoo los thov nej sawv daws ho zam txim rau kuv thiab. Thaum kawg no kuv Nkauj Ci Thauj thov ua nej sawv daws tsaug uas nej tseem mloog mloog kuv cov paj huam thiab os. Tim txoj hmoo los yog tim koob, lub siab coj me nraug Hmoob, sib hlub zoo ua luaj li no. Wb tsis nco qab txog hais tias hauv koj siab yuav muaj hnub hloov. Kev hlub zoo ua luaj li no, xav tsis txog tias koj ua tau lub siab ntau rau kuv npaum no. Koj tsis nco txog yav tag los ntawm wb ob leeg. Kuv tsis ntseeg tias koj ua tau lub siab ntau zoo li no. Kuv nim tos cia siab ntsoov tias koj hlub tiag tsis yog ua si, kuv thiaj li ua txhua yam zoo los ntau xyoo npaum li no lawm. Lub sij hawm uas zoo rau koj, wb tsis nco qab yuav khuv xim txog. Ua cas hnub no yuav tig tsis tau rov qab, kuv thiaj tau nyob yam tus neeg npab, cas yuav khuv xim txog yav tag los uas kuv tau ua ib puas tsav yam pub rau koj, los hnub no tsis muaj nuj nqis. Koj saib kuv zoo yam li yam khoom ua si, lub siab ces quaj dhi tsis pom qab yuav hais. Cia koj pais li koj siab nyiam, seb yuav nrhiav tau tus zoo npaum li cas os, nraug Hmoob siab dub.